Aku. Eh, ko ben no be ah. Apo mau kan? Dak ado paralu ka mah. Paralu apo? Ado doa lalu lah. Ado tando lah. Lah. Apo kan? Nak mau batang bori kah? Ado bori ni, ini lah. Bori ado rumah lah. Apo dia buat? Eh, ha? Apo namo dia? Ya, ko, ya, anjiang, kuciang, ado makan, apo lain lagi, indak. Tak paralu kuciang nan anjiang tu, ya, makannyo ado awak, ya. Ya, bori, ya, nan anjiang, kuciang. Bori je, batanak lo. Ya, batanak lo. Dak cayo, ado mak do, ya. Dah, tu man mak lo. Duduak lo. Ko untuak pakai bori, karang lah. Ya. Aik ko ah. Ko aia, kalau banyak bajalan nak dia macam bori, ya. Dia iya tabuang. Iyolah, ya, buang perjalanan, ya. Iya, dia macam bori, ya. Apo caro lah, nak ndak bori kan, ni kan, ha. Dia tak ado, dia orang apo? Dia kok ado, dia tegangi, ya. Utang lah banyak, lah, urang lah. Nyo mano utang lah? Alah, banyak umah, kayak yang umah, kayak. Ado urang lah ambiak bongi-bongi. Dak ado bayia utang lah. Dak ado bayia lah. Boliak bayia utang tu yo. Ya dulu yo, kini ya, yo. Dulu yo, kini yo, yo. Ya. Dak ado nak utang lah ya. Dak ado nak bayia lah. Tu nak nyolang bori lo kan? Ya, tu bacibu lah, kok muah. Dah, kok dia nak muah mah nyolang ya, tapi dak ado bori rumah lah. Tapi kalau dak ado, kalau dak picayo rumah, aku duduak matan, oh. Ayo, di rumah dah. Ya, di rumah kan dia buat sayo lah. Ya. Kalau dak picayo lah, aku mata tu. Alah. Lah. Jadi, utang ya? Ya, dia nak dak juo kan, dek mah. Dak ado lo, ya, dak. Dak ado, ini tumpek no be di mah. Mano pakai bori ni, dek lah, dak. Ha, kalau dak cayo lo, ha. Ado empat buah, ha. Kan lah, dia sudah ado, ya, dak? Iya, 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 ado banyak. Kadang ko pakai bori ka? Eh, iko ya, iko ya, tahun makan kan anak ko, ah. Kalau asaan. Mano ya, tenggang ada nah, kau yang mau lah, utang ajo boleh nah, ha. Boliak lah, utang ya, dia nak orang magiah lagi dah. Ndak ado pitih, ka ado pitih, dia main, dia nak main, dia sana lah. Dah ini nak, dia nak orang nyolangi dah. Ya, itu lah, ayo, nak main, ndak bori ini dah. Anu lah, kayak tengkang lah. Tak, bo cubo tanyo ka Eler. Ka Eler, tapi bedo urang bagak-bagak urang nak. Nyo urang lah, elok urang nyo. Tapi banyak urang nyo, tapi urang nyo garang urang nyo Eler mah. Ah, iyo, bacubo juo, kalau kat saya dah, iyo lah lah. Iyo, pado cakak nan apo lah. Iyo. Oh, ulang mah. Tapi kat urang. Iyo, itu. Duduak lo. Ayo, kalau duduak dah kok dah. Den tanyo ka Eler mualnya. Ayo, tanyo lo. Ayo, pergi lah, Mak. Mak, pergi lo. Dadah. Dadah. Tarik ko. Urang kan buat deh. Ler. Oi. Boleh. Den nak utang bori, kan? Utang bori dak tu, ri, Lan. Bolah, ha, lah bakunci lah. Aduh, baru bori lah, ha. Piliah lah, den, lo, den bautang, ya. Indak tu, bori nan utang lah, tu lah mambuek tu. Mano lah, tatengkang urang lah, ha. Indak tu lah, tingga lah bakunci. Lah, dak tu lah mambuek lah. Ari akan ni. Tu lah, bori ni lah, ha. Nak pek ka, aduh lah, apo tu, dak tu muanyo. Ah, dak, dak tu dak kan konde je, dak tu lah siang le nah. Iyo, dak pek ngatonyo itu, tu nah, ado tu, tu. Ah, dak tu, dak, dak. Apo dak ado le. Dak, dak tu lah, buek lah, lari apo lah. Balik lah ni bunyi lah. Yo, pek long ado lah. Dak ado lah, apo lah. Aja ado nomor ini lo. Iyo, dak ado lah. Apo dak ado, dak ado lah. Kosong bana, ha. Dak ado lah. Urang tangah mintak urang lo, tangah di kota mintak. Dak ado urang lo lah, apo. Bautang lah agaknyo lah. Iyo, bautang. Ah, iyo tu lah nyo dak ado dah, kalau ado agak 3 liter tu dalam air ni, bautang lah, nyo kalau jual lah butuh pitih ni, ah. Isuak lagi apo yo? Yo kok iyo dak bisa apo dah, kok ado butuh piti lo kok ah. Oh, iyolah. Ah, dak kan di dalam ni, oh. Iyo, dapek nan tenggang lah. Ayo kan dapek tenggang lah, yo, ado lah, di tenggang lah, apo? 3 liter tu lah, lah. Di rumah kan ado lah, agak ruang tu, nambah tu, ah, tu. Caru ah. Agiah den tu lo. Utang agiah den. Utang lamo kan ado lah yo. Yo, dek justru dek ado lo utang lamo, ko dek saro utang lah lah. Masa jadi piti tu, tu mah kapek lah, nak lagi lah. Nak bayia dek lah, apo lah kalau utang itu dek lah. Ado nan ndak ibo ah. Yo lah, umah lah manjutang lah, yo lah, babolik ka jutang lah, ka umah lah, manjutang ka mano lah, ka boi lah tu lah, apo lah, lamo apo jak pagi di marak. Ado nan jutang lah. Oh, yo pagi den cari lah, ado pek dah bali lah. Tu apo yo, ado, yo, ado lo. Kan dia dah ado lo. Dah ado lah kan dia ado lah bakunci. Lah, apo yo, dah tu mano awak lah. Caliak lah. Boleh, boleh. Agak dah nasi dah, boy. Tidak ado boleh nan kan agak dah. 3 liter tu ah, karong makan ha. Tu lah lah. Ini lah tu. Ado kan ini. Yo dah, nak liek lah, apo-apo lah, bembek urang lah. Yo dah, boy, yo dah. Tidak tu, boleh nak kena dah. Apo yo dah? Yo dah, ambiak ngantuhnyo dah. Tak ada dah. Yo lah, ni, ha, ha. Tak ada dah. Ada ya, apa skor tu? Yo, pun kau tak ada orang buat apa, ya dah. Kau kali kau jangan agak ada. Yo, ada orang boleh dengan ni, ya. Daripado cakap nan walang ni, kayo urang dah. Yo, dah ado lah, Dan. Jadi, dia tu, eh? Dah ado. Yo, dah ado dah. Yo, apo nan dak? 3 liter. Ayo, ado kat urang lagi, ah.